Ой, глядзі, во учора сонца было, Нінка, а сягоння ўжо заліло. Так было ўжо цёпла, так ужо добра. Я ўжо думала бульбу са склепа выносіць, а тут такого. Казалі, што маразы будуць, во. Это будуць перад гэтым, перад Вяліканнем, будкі гэтыя жыдоўскія. Ну, на жыдоўскія свята гэта будуць, на Пасху будуць. Так вот, Нінка, глядзіце, прыедзе сёння аўталаўка гэтым дажджом, сядзім, мокнем, як дзве курыцы, во, удваіх. Добра, што ў роце няма чаму стукаць, а так было. Стукала ты, стукала ад гэтага холода. Не знаю уже. Хочешь, вот семки есть у меня? Будешь семки? Я взяла поплюхать. Ой, Галя, я думаю, вот ты разумная, ты зусім дурная. Что до зубов? Так я гэтыя Семки на мне принесла. лушчоные з гэтага, з гарбузоў, паглядзі. Пажвякай. Глістоў не будет. Казалі, помогает. Я так люблю их. Я разушила вот. Семки на мне принесла, ага. Что будешь куплять в аўталаўцы, думаю, скажи. Хлеба куплю. Я хлеба куплю, сметаны нема, постного О, масла. взяла, глянь. Может, Во, казалі, не казалі, паспытала, во мне принесли. Раутон? Ну, Роял. уже новый некий, а я все раутон купляла. Добра, залиги. Запытаюсь, ці вкусный. Ой, ці ёсць, Галя. Добра, и я вот добра, что ты вспомнила. И я куплю добра, залью кипяточком, щорбой. И жевать не надо эти макароны, смачно. Семки нам не дае, ну. Слухай, что я хотел тебе сказать. Трамп же ж, говорит, снова уже опять от Путина отвернулся, слухай. То ж ён ужо быў крычаў, што за Пуціна Зяленскага там абражаў, а то ўжо цяперака ўжо казаў Зяленскі. Божа, Божа, куды ветер, туды і Трамп. Але ж я ўжо смяялася, гэтая ж Скабеева раўла, што гэтак Трампа мы любім, гэтак ужо ж за Трампа ўсё. А цяпер ужо опять методичку надо переписывать. Слухай, смеху варта. Яны гэтыя ракеты резиновые возили на машинах на Вашингтон, тады сказали уже снять, у сраку засунуть, а теперь со сраки достанут, опять повесить на машину. Это як анекдот про хомячка, я не буду рассказывать. Ну, слухай, смеху варта, як кіно нейкае, каждый день новая серия. Что завтра будет, невядома, ну. Але Власть меняется, надо не кажы, ну. написать. Смеху варта, ну. А гэта ж вот, а Лукашенко ж наш паляцеў да Пуціна. Ці чула ты, паляцеў Глянь, бацька. Галя, які воздух хороший сегодня. Я кажу, бацька паляцеў у Москву, да Пуціна паляцеў. Можа, грошы просить? Не знаю А я. можа, бульбы, Галя? Слухай, там же ж казалі, гэтыя беспилотники по Москве бабахали. Ай, Ой, бабахали. казалі там маткины дети, яны ж там жывуць, казалі, ой, в окна повылетали. И, можа, и бацька, ён же не на пилотнику лётае, Галя. Так ён же ж на самолете, але ж пилотник як прыляціць вдруг, як ён там ака будет. Во будет бяды. Один трупень быў, казалі, во, і много машинаў гэтых пабіла. А што ж яны думалі, только по Украине ўсё, а во й да іх попала, слухай. Как у бацьку не попала. Але ж у нас над Беларусю вони не лётаюць і лётаюць, лётаюць і лётаюць, але ж не попала вон у бацьку ніколі, слухай. Пра што ж будуць гаварыць? Можа, яшчэ вучацца. Навучацца, так недзе попадзе. По телевизору казалі, что будут обсуждать обстановку в мире и опять нечто подписывать будут. Слухай, не знаю. Путин же ж яму долги простил на 7 годов. Так можешь долги простил этот скумекаў и сразу полетел яшчэ просить у долг. И тыя просіць, вояк. Ён же ж цыган у нас хітры. Можа, за гэтага. Ну, ён жа, Галя, так не лётае, просто туды-сюды не лётае, ён жа всё вырашае ды вырашае. Можа, гэтую, слухай, Всё про краіну думае. Можа, паехаў запытацца яго, калігурацыю гэтую правадзіць. Яшчэ ж каранацыі не было, вот. Слухай, не знаю что. А у нас же ж у раёне, ай, што не ціхоты. Праўда, я думала, што бабы маняць. Але ж казалі ўжо па гэтаму пастаўскаму телевидению, я А што, слухала. Галя, гурацыя гэта? Каранацыя. Ну, ай, уже скажут, что он будет президентом. Ну, так яшчэ ж не было. Ну, можа, опять гэтак тайком зробіць, як у 20-м годзе. Я нешта ні разу не бачыла, як гэта робіцца. Пабачыш, пакажуць, можа. Слухай, я табе што кажу, у нас што робіцца? У нас ужо войска збіраюць. Казалі, Ого. ну, у Пастаўскім раёне будуць. Галя, а Грышкі няма? Не знаю, можа, Ой, можа, забралі? Забралі усіх гэтых, казалі па радыё, рэзервістаў нейкіх. Усіх пазабіралі, гэта старых усіх пазабіралі, пэўна. Да 12 апреля будуць у Паставах гэтыя Як вучэнні, родная меня мать. Справажала! Слухай, а мы Грышку не сабралі нічога, ні сухару, можа, супоў гэтых яму купіць, перадаць, і, можа, маладуха там яму ўжо злажыла. Надо ему сало кавалак засолить, передать, а даже Ты же ж стары, уже не малады, пузо мае, дзе ж ён там будзе поўзаць? Он там будет резервировать. Не знаю. Вот смеху варта, а як вона вучыць зараз, а потом на вайну адправіць, посмяемся тады, Грышку згубім, каб нас с тобой не забрали у медсанчасць якую. Пойдем с тобой гэтыя санітаркамі гэтымі з поля боя выносить их у вайну. Вот табе смешно, як надо будет, и заберут, а что рабіць? Вот, не знаю, может, у газете. Рука болит, как его парасон. Может, у газете вот что написали про это, не знаю, я вот пришла, с собой взяла, думаю, тут почитаем с тобой. А то дома не было часу. Ай, гэты дождь не дает. Газетина мокнет. Глядь его, дочь Путина выиграла крупный грант на продление жизни стариков. Вот. Слухай, 30 миллионов рублей. Ну так батька ж помог. Причем тут батька, О, это а я- Путина дочка. Ну так я и батька Путина А, помог. ну не нас же ж, ну. Не надо. А я вон, ты мне почитай про вон фалоимитатор. А дед, а тоже увидела. Слухай, Ну, старая, а то я что тебе надо, так ты видишь. В России, Кажуть, это слово, так уж и смеются, ну. у России захотели запретить продажу фалоимитаторов, потому что такие игрушки развращают женщин. И 70% брака заканчиваются разводами. Во, я Галя, так слухай. я, мусіць, совсем не развращенная. Это ж этот искусственный мужский причиндал этот, во. Бабы купляют, мужик уже не надо, и разводятся тады. Да хай бы был у хозяйстве, ну, Так, нема. так это запретять. Ну, а на холеры ж запрещать? Мужиков уже у России нема, на войне сколько положила. Этим бабам уже только надо и надо, это имитаторы. Где ж ина баба будет Ой, надо, без этого жить? Ты, старая, во и то увидела, тебе надо. Смешно, что они придумали уже абы что. А что у нас тут во робіцца у Беларуси? А в могилевских школах тут уже не имитаторы, тут флаги российские закупляют. Слухай, закупили, 19 школ закупили, вот, и флаги, и гэтые палки гэтые, что вешать на их, вот. Ой, имитаторы, Галя, Палки для флага, лунтика, российские флаги вешать. На хулера там у Могилеве флаги Ну, так и российские. песня ж была. Будет побач наш флаг и российский. Помнишь песню? Была? Ну, а Две гулять. сестры. Слухай, а вот пишут про гэтые вучэнні. Хренин уже сказал, что мы фиксируем беспрецедентное імкненне людей мець дачыненне да обороны. Во, як пишет Хренин, что люди рвутся на оборону, хочут кого уже воевать, оборонять. И хочешь ты, слухай. Может, вот я не людь. Можа, невядома, бо Грышка ці сам па сваёй волі, ці заставілі. Ці ён сам ужо гэтак захацеў. Хер там сам захацеў, Грышка Леонид, выходит. Ай, а Хренин кажа, что люди Не, мнутся. Галя, не, Галя, наш Гришка не доброволец. Он даже пьяница Ванька и ты не пойдет. Ай, А вот пишет, что Что я? Беларусь вымирает. Слухай. У Беларуси опубликовали официальные данные за 24 год. Так И правда пишут, Галя. У Мы с Витебской тобой, области. мы с тобой сдохнем, и все, нема вёски. Слухай, так вот, пишут, у Витебской области за 24 год пропало 5 деревень и 6 хуторов. Гэта ўсё, это только ў Віцебскай. Ну, а гэта ж усё, глядзі, хочуць і каб ражалі. Страшна, што робіцца, вёскі выміраюць. Але ж бацька наш, знаеш, што прыдумаў? Я. О, я помру без зубов. И рот валится. І заваліць ужо наша вёска, зарасцець бур'янамі, і кладбище, дзе будзем лежаць, і ўсё, і здохнем мы з тобой, і ніхто помніць не будуць. Але ж слухай, што я яшчэ па радыё чула, А осенью, Галя, весной не будем помирать. Ці чуеш, чула па радыё, у который гэты дзень казалі, што бацька ўжо ўзяўся. Ну, ён тады браўся за яйцы, тады малако прапала. О, Галя, кажу, бульба по 3 рубли. Казалі, дык і я, што бульба 3 рублі кілаграм на базары на гэтым. А ў магазине такая дрэнь, што там ужо рэжаш яе, чорная ўся ўнутры. Ядро бульбы 20 рублёў. Во што! Это ж, ай, раздзенься ты за гэту бульбу. Ой, Галя, у меня, может, ведер 20 будет. Надо продать. И я думаю, надо мне тоже почистить росты, привезти до толку, продать, на себя год ложить, продать. Эткая бульба на вес золота. Ты перабіла мяне, пра вёску табе казала. Бацька ж ужо ў вёску будзе гэтых алкаголікаў адпраўляць. Па радзіву казалі. Усе гэты, што з ЛТП, тунеядцы, будуць ужо ў вёску уехаць, ім грошы будуць па 5000 рублёў даваць. О, Вот, мужики приедут до а нас. нам мы тут живем, и никто не Ні дает. холера не даюць усю жыццё, ну, а им 5000 рублёў дадуць у вёсцы, вот что. А вы мне. А он уже развалится. Глядзі, хто там, глядзі, і нейкі ідзець. Глядзі ты. Здорово, бабульки. А, які ты красивый. Глянь. Ай, А вот, что тут это говорили? садися. Ай, вона срана тут така, фу. А что тут говорили, какая-то автолавка-то что тут Глянь, приедет, а? патлы, Галя, распусти. Баба ты ці мужик, поглядзі. Чё ты? А теперь гэтак модно мужикам гэтым волосатым ходить. Нормально, нормально тут все. Так слухай, так а что ты тут така пришел, да, где ты живешь, расскажи. Ну, вот дали эту, сказали, я там в городе жил, все было нормально, там не это. Ну, только не работал, ну такое вот Ну, было. не я, дядь. Ну, может, ну. Алкоголик, не? Ну так, это Любишь, ж нормально, любишь. как. Ай. Туды-сюды. Слухай, я Нормально. тебе казала, что Это, во, просто батька что отправил. сказали, едешь это, в вёску, и там тебе это самое, гроши дадут. Ну, Чего Ну. ты не стрижешься? Он Трамп Она холера. подстригся. А чё мне и так тоже нормально? Ну, Гроши мужик. Так а где ты, там у Гришкова хата пустая на краю вёса. Может, у да Гришкова дали хату? там, дали Мыши там, расточили, может, ту хату. дали хату. Дали? Ну, так я тоже. И зараз. гроши дадут? Не, вот гроши вот будут. Сказали, дадут гроши. Вот, и Але всё, ж, будем але ж жить. рабіць надо, казалі. Так просто не дадут, надо Да ж ну. рабіць, идти в колхоз, говно на воз кидать, Да, бульбу нафиг, садить. нафиг Я гроши. ветеран труда. Ай, гроши будут, на холера мне еще работать. Ну, А зовут, як звать тебя, скажет человек? Петро. Петро, ай, я Галя. Ага. А Нінка, А, ну, слухай. то добре. Ці довго ти у нас тут побудеш у вёсцы? А так мужиков нема у нас. Ну, чё? Гришка з'ехаў, Ванька п'є. Пока он гроши будут, так поживу, а там поглядим, что там это. Чё. Ну ты лаўку до нас приезжай два разы Вот, в А что ты будешь неделю. куплять? Всем кидать тебе на О, семок. давай. Вот. Ай. У бабы Спасибо, баб. Ну, Это, а там вкусный, хоть, вот. там у той автолавки хоть пиво будет, и что там? Пиво что там будет, А, ну ой. всё, Пиво там нормально, есть, чернила нормально. есть. Это А, у нас всегда есть. Это хорошо. У нас это уже, коли сметана, то просрочка, а пиво уже, ай, гэтага Ну, пырла всё, ну ўсюды нормально, ёсць. ну что, жить можно, что? Так а чаго ты прыехаў з гораду? А Ну. дзе ты, як ты там жыў, што ты там рабіў у горадзе, скажы? Там у мамки жил, А ты потом. нічого вообще не бачу мужика. З маткай жыў, казаў. Ну, Во. а потом Матка не дагадавала да выгнала пенсіі. просто. Матка мусить девочку чекала, глянь. Слухай, Волосики што гэта за матка, калі да пенсіі не дагадавала? Ну что, ну выгнала, сказала, иди работу. А што ты нешта на русскім? Ты, можа, гэты расійскі, які расіяне? Не, ну папка, Папка? Батька русский. А, Москаль. Ну, Ну, мамка. так москалі ж ніколі не хацелі рабіць. Там Гультаи. А ну гультаі. надо, ну. Так ты думаешь, что так тебе так просто гроши дадут? Рабіць надо у вас. У вёсцы рабіць, милый ты мой, надо. Сказали, дадут, а потом, Я ж а не потом, коли не будешь дам, рабіць, тогда заберут. Тогда не заберут, а скажут, вертай назад. Ну. Ну, назад вернуть все, что дали. Херня Так а там. што ты будзеш рабіць? Дадуць грошы, прап'еш, а я Чым кого нашла, вот. Чым аддаваць будзеш тады? Я в Россию смотаюсь отсюда. І Всё. што? Ну, пойду на СВО эту. Ой, Ну, які, всё. слухай, дурань, ён пойдзе, там жа ж мруць, як мухі гэтыя. Ай, які на Фігня холеры это всё. грошы тыя. Ну, Матка дочекается, кусочек патлов, а? Фигня, і нормально мясарубку всё. маткі прывяжуць, падоруць за цябе, які ты дурны. І Ничего. рабіць ты его лепі у нас у колхозе, надо нам руки вон и гной кидать еще, и не Да надо тебе ну, тая война. Делать мне Ну. больше нечего. Будь А что умеешь рабіць? Ну, что я умею? Ну, Печь умею. Пить? Пить у нас усе умеют. Ой, у нас пить усе могут. И я И печь умею, умею, ну. и печь умею. А, И петь петь умеют, умею. Ага. слухай. А танцевать? Не, Не танцор дрэнны, танцор на расхват. Ноги болят. А спяй что-нибудь, что давай споем что-нибудь. Ну, давай, что-нибудь. Ой, а я знаю песню хорошую. Давайте все разом споем, веселее будет время. Ну, Пройдет, давай. І казала у вівторок, поцілуєш разів 40, а я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого за морозом звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з морозом звела. Это песня, Нина, Я ж тебе подвела, ой-ой-ой. это песня для Путина.